Hallo und herzlich willkommen bei AC Customs. Im heutigen Video werden wir einen Wärmepumpenkühlschrank bauen. Was das ist, wie er ausschaut, was er kann, das seht ihr nach dem Intro. So meine Lieben, so schaut das Ding aus. Seht ihr gar nichts. Moment, haben wir gleich. Ich habe nämlich hier eine Motorradhebebühne eingebaut. Leider muss ich noch pumpen, das möchte ich aber auch noch umwandeln auf elektrisch. So, das reicht erstmal. Also wie ihr seht, das ist eine Wärmepumpen-Inneneinheit, aber das ist nur ein Dummy. Und zwar bin ich ja beruflich Messebauer und dieses gute Stück stellen wir für einen Kunden aus. Und der hat mich gebeten, hier in diese Wärmepumpen-Dummy einen Kühlschrank einzubauen. Und er hat mich gefragt, ob das möglich wäre. Ob es möglich ist, weiß ich nicht. Wir werden sich das anschauen, aber ich glaube schon, dass wir das hinkriegen. Also los geht's. Zuerst werden wir mal das Ding zerlegen. Also der geniale Deckel kann man so aufmachen. Oder so. Oder man nimmt ihn einfach ab. So, dann brauchen wir Werkzeug. So, wie ihr seht, hier fehlt das komplette Innenleben. Das Problem hierbei wird sein, dass dieser Zwischenboden muss raus. Das ist aber ein Stück, weil der Kühlschrank 88 Höhe hat, da geht sie genau aus bis ungefähr hierher. Dann müssen wir den Deckel bearbeiten, damit wir da eine schöne Tür hinbekommen. Ja, das war's einmal. Jetzt werden wir weiter zerlegen. Die ganzen Teile werden wir dann in Sicherheit bringen, damit nichts zerkratzt wird. Ein weiteres Problem, was ich gerade sehe, ist, ich hole euch mal ran, und zwar, wie ihr seht, gibt es hier einen Spalt. Und der ist nicht so gut, den müssen wir auch irgendwie ausfüllen. When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down hours, thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realize they all some fucking cowards. The world is ours. Me and my brother twin like the towers, and we want it now, never later. No more favors done with all these traders who be haters. Dann fahren wir wieder hinunter. So I'd rather be alone in my zone, writing poems, cause I'm never on the road, and I'd rather stay at home. And life been moving fast lately, trying to get a grasp, and every day I'm mad lately. Never let it drive me crazy. You do this for my old lady. Yeah. They told us stay quiet, better close your lips. We never thought we'd get our chance to speak. Und jetzt haben wir das Rohgerüst.
Das heißt, wir müssen das herausschneiden, das herausschneiden. Der Kühlschrank ist angekommen. So, das heißt, wir müssen hier die Öffnung vergrößern, den Boden rausschneiden. Das war's auch schon. Dann kommen seitlich hier noch Holzplatten drauf. Das Problem ist nämlich diese Löcher, wo die Seitenteile angeschraubt waren, die müssen wir wegschneiden, sonst bekommen wir den Kühlschrank nicht hinein. Jetzt haben wir aber bei den Seitenteilen noch ein bisschen Platz links und rechts, 2 cm. Aber hier haben wir Luft. Das heißt, wir müssen hier eine Leiste montieren, 2 cm stark, links, rechts, wo wir dann die Seitenteile wieder anschrauben können. Aber sonst müsste es funktionieren. We broke, but we wealthy in ability and hopes fits. Bitch, no, we only need the brokerage. We only overage, overseeing all the dope shit. Killing these cats with our facilities. Flush down the drain, leaning through all 8 lives till that become their centerpiece. Unfold and be a masterpiece. At half of all our Jetzt haben wir hier eine 3-Schichtplatte gekauft. Die habe ich schon einmal ein Stück abgeschnitten. Jetzt werden wir die Länge schneiden. Und wie ihr seht, eine Absaugung fehlt auch noch, aber da ist auch schon was in Planung. So, aber jetzt. Wir haben nämlich hier 4 höhenverstellbare Füße. Da liegt jetzt quasi die Platte auf und da müssen wir Löcher hineinschneiden, damit die auch flexibel bleiben oder variabel. So, bevor wir das jetzt ausschneiden, müssen wir neue Löcher bohren. Also das brauchen wir wieder leisten. Ein Pressgewinde, das ist ein kleiner Winkel, wo ich jetzt den Nieten aufgebohrt habe, und den bekommen wir jetzt nicht raus, weil da so Einsetzgewinde, so ein Pressgewinde drinnen sind. Die müssen wir auch rausbohren. Und jetzt können wir schon diese Löcher hier neu bohren und die Seitenteile hier anschauen. Pin precision like a surgeon. Bad ones used to curb me, showing up to the show when the curse I'm gonna go up, I'm aerial. I got the hit stash, got a bracelet for impact. Real tricky, quick to flip a pretty penny to a thick stack, quick stat. Think fast and I talk real. I give a fuck about how they feel. Me and Zay just dropped the propane and it sounded like mass appeal. For my dog, I'ma ride to the wheels kill. Got his hand on the hammer, so keep it legit. I've been the man with the blueprint. I won't stop till I own every brick. I used to lay out in the line just to feel the world spin on its axis. Now I got the access and the last laugh, got it off for the passion. I keep it 100 on the dash, now that we got us some traction. Slick soccer, I'm a showstopper, you are not solid. Tread cautious, couldn't go a mile in my toe boxes. Stunning shade with the Visine, light it up to bring the vibe in. Lime tint, color spot beam on me, I'm a star every night lit, ultraviolet. Hey, I told her make sure that phone is on silent, so we know what the vibe is. Take a look in my iris, I think she know that I'm high risk. I never know what the time is, I never know when my mind went. Hey, I got a lot on my plate, I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. Look, it's a lot on my mind, and I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. I'ma make sure that, hey, I got a lot on my plate, I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. It's a lot on my mind, and I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. I'ma make sure that I used to toss a coin in the waterfalls, in the wishing well. Now I get plenty coin, I'm self-made, you ain't gotta wish me well. You ain't like me then, but I guess it's past tense, cause you tapped in. You was never who you said, I see the facade when looking, they really be that quick to tell. My guard up, I ain't taking nails, if it's not in my favor, won't sign a deal. I got the royalty in the mail, I got authority in the field. Take a look at iris, I be precise with the timing. I move on a touch like the high risk. I never know where my mind went. Ay, got a lot on my plate. I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. Yeah. Look, it's a lot on my mind, and I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. I'ma make sure that, ay, I got a lot on my plate. I got an eye on the prize, and I'ma make sure that we straight. Yeah.
a lot on my mind, and I got an eye on the prize. And I'ma make sure that we straight. I'ma make sure that. Wave. Me on the beat too. Look, yeah. Okay. I pull up you deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the app, make her clap it, though cap it, she tapping it fast. I think that you know they be catching it. Standing 6 feet up, casting a shadow. What niggas that talk like they bad it, they know that we got it. They talk far from actual. I make the waves so tsunami, I dare you to paddle it. The trunk steady rattling. Top tier to keep my thoughts clear. I see the opt in there, I'm on my shot. Call a big boss. That never know the time, I'm never clocking in. Wildflower, I'm like Denzel. I've been in men on fire. I'm hot lava. You are not scarred. You are proudly. I'm a real to the coffin seal. Heart chill from all this talking real. Recent life feel like a highlight reel. Currently thumbing through currency. I'm from the avenue. Bitch, I'ma get it regardless. I told little baby to slide with that lotus. Pull up with the garden. My guard is down till you come around. Trying to hold you some. Give a how you feel. I don't owe you nothing. Now you trying to make amends. I'm just trying to get the fortunes. Trying to cut my mama fortress. Pop my pull up in a Porsche. I used to be quiet, was timid. They used to catch me skipping courses. Now they snapping portrait. Hard head but never forced it. I got a pin it shine like it's supposed to. The way I deliver they posed to. My neck got a compass to know where we going. It sound like I'm stepping through portals. Both of them poison the devil been calling, but I just ignore it for it. Yeah, you asked for it. Wait, the task force told me go. Okay, yeah, you asked for it. Wave, the task force told me go. Look, the way that I ball, I shouldn't play for the Big Ten when I touch stage, but they packed in. Got a pretty thing to make a back bend. Let me see it all through the glass lens. Had some people try to snake if I see you. I'm teed up, might greet you with brass hands. Skate off fast, put a buck on the dash to somewhere vast. With my feet up, wait, hold up the label, just call me the tapping. They just cut the check, so I'm up in the slip. I take for J to the neck, then I stretch. To start my day, I hit the cash dance. It's different now, I was down then, but that's all in the past tense. So I can't stop till I'm top 10, and I'm not 10. I'm so in love with the process. Not all in a day, but it took them some time to build wrong. I just copped the crib, never home. No, I can't keep a charge on the phone. So she thinks she in love with a ghost. When I'm home, I make sure that she get what she needs, so she know what I'm capable of. Know my rhythm can spar with the pros. They pay me to hear what I'm on, they ask what I'm on. I'm doing great, I suppose. Cause I get to do what I want, it's legit, but it sound like it's straight from the stove. They playing my tape in the field and they treat me like I'm making plays in the fort. But a beat bang with a force. I'm a product to stay in the course, yeah. I watch my step on a tightrope. The rate going up at a high slope. I don't got no work-life balance. I'm never throwing the towel in. The pen game hella nice with it. The flow heavy like a hydrant. But it come with a patent, I'm laughing and badgering. All of them boys that won't bite it. I keep my center and shine like I'm supposed to. The way I deliver, they post to. I'm going somewhere you ain't seen. Been calling, but I just ignored it for it. Okay, you asked. Let's go. Let's go. Let's go.